Crime Affair. Assalomu alaykum barchangizga, assalomu alaykum kanal a'zolarim, qonoqlari. Bugun dekabrning 13-i. O'zingiz ko'rib turasizlar, Meganokusning oldinda turman. Ko'pchilik yigitlarning bu yerga keluvining sababi, ko'pchilik yigitlarning so'rovi bo'yicha keldim. Tag'i bir leasingning turashligini hozir aytayin. Авто хамкор 0% дейді. Яғни бұлан лизинг. Бұның жаңа ішке кіріп сөйлескенмен продажа отдел менеджерлерімен олар іште рұқсат берген жоқ, болмайды деді. Көп жігіттер сол телеграмнан көрген екен, маған да солай хабарлады. Новидан ашылған, тағы ашылған, бұған сенуге бола ма деп. Сонымен келіп 4-ші этажға көтеріліп видеосъемка қылып, қалай-қалай не документ керек, бәрін сұрап білейін десек, енді олар рұқсат берген жоқ. Іште түсіруге сол себепті сыртта түсіп тұрмын. Мынау 3 айлық тарифі. 3 айлық тарифі, енді 3 түрлі несі бар екен бұлардың. 3 түрлі тариф. 3 айлық, 25% төлейсіз, 3 айдың ішінде машин келу керек екен. Екінші тариф 5 айлық 10% төлейсіз. 10% төлейсіздер. Мынау машинның маркалары, мынағы кімге қызық болатұғын болса. Одан кейін бұл соммасы, автомат коробка, механика соған қарап. Мынаусы үшіншісі 7 айлық. 7 айлық 7% төлейсіз. Машинның басланғыш төлеміне мәселен Spark 74 миллион болатын болса, 3-ші позициясы 74 миллион болатын болса, 5 миллион төлеу керек екен. Аймай төлемін бәрін көрсетіп қойыпты. Маған қызық болғаны процент 0%. Егер кімге қызық болатын болса, осы фотоны WhatsApp-тан, я Telegram-нан хабарлассаңыздар, сол нелерді фотоға түсіріп жіберемін. Видеоға да қоюға әрекет етемін, егер ода көрінетін болса. Машин, бұл кеше жақында ашылған авто хамкор 0%, енді түр-түрін көрдік қой. Үміт автоны көрдік, авто салон Рызатты көрдік сағаттың қасындағы. Одан кейін Досназар көшесіндегі авто 60 ай. Оны да көрдік. Енді мынау менің білуімше 4-ші 5-ші авто хамкор 0% дейді. Бұл да лизинг. Адресі сол Меганың 4-ші этажында, бағана айтқандай 136-ші кабинет. Документтеріне келетін болсақ, паспорт копия, ин, одан кейін екі кепіл дейді. Солай достар. Бәршеңізге рахмет, видеоны ақырма шейін көрген болсаңыздар, түсінбеген сұрауларыңыз болса, мына қағаз керек болатын болса, WhatsApp-я Telegram-нан хабарлассаңыздар, аласыздар.